Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni mung Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai lam, hkam kaja ai lam, asak galu ai lam, lu su nga mu nga mai ai lam hkam la lu u ga, matsan ai ni matsan brawn lu mu ga, kashu kasha myit su ra ai ni kashu kasha myit su lu mu ga, Wunpawng mungdan shanglawt asuya up hkang ai npu hta nga nna, Wunpawng mungdan lu mayu ai, mu mayu ai ni mung mu lu mu ga, ngu nna ga nhpaw hte yawng hkra hpe shakram ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, ndai zawn nna me yak hkak jam jau ai, shaning kru shaning jan sai rawt malan le daw, shaning kru shaning jan sai re, dai ni Wunpawng myu sha ni yawng hkra grai shakut nga ai hpe mu yang, grai n-gun lu ai re. Matut na mu, Karai Kasang hta manoi manat na, Wunpawng mungdan lu hkra, anhte yawng hkra, tinang dang di ai maga hku na jawm shakut sa wa ga, ngu na yawng hkra hpe e, ga nhpaw hte shakram ai re. Ya amyu langai mi lawt lu na matu, galu kaba wa na matu gaw, num ni ahkyak madung re ngu hpe tsun mayu ai. Shangai chyinghkai bungli hpe num ni lit la ai zawn, mungdan shangai wa na matu mung, num ni grai ahkyak ai. Ya Israela amyu masha ni mayam prat kaw na lawt wa lu na matu, num ni npawt re hpe, Chyum laika kaw hti yu ai shaloi grai myit yu sumru yu nna mu lu ai re. Ya dai ni anum ngu, Israela amyu masha ni mungkan hta dandawng ai amyu tai wa ai. Shanhte kashu kasha sharin ai ladat grai kaja grai hkrak ai. Makam masham lam hta latsa hpring hpring rawng ai, myu tsaw mu tsaw myit hpring hpring rawng ai. Israel mungdan hpe dai ni gaw chyawm gasat saga she ngu dat yu, mungkan ting jam bra nga ai Israela amyu masha ni shanhte kanu mungdan de wa na re. Ya langai lahkawng sha pyi, manghkang byin wa yang shanhte ni manu mana wa chyawng ai hpe mu ai. Ndai gaw shanhte a sharin shaga ai kanu ni a ga rai nga ai. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni kanu ni grai ahkyak ai. Kunhtung hku langai mi lu su nga mu nga mai na matu, madu wa tam ai gumhpraw hpe atsawm sha chye jai lang jang, gumhpraw hpe management chye galaw jang, dai kunhtung hku matsan ai kaw nna brawn wa, lu su nga mu nga mai de du wa. Ja gumhpraw 10,000, 100,000 wa tam ya timung, jai kau, 200,000 jan jai kau, num ni atsawm n chye jai jang, dai kunhtung hku matsan wa ai. Dai ni kunhtung hku langai mi, kashu kasha madu jan madu wa hkam hkam ja ja, asak lu hkrung na matu shak gawk re yaw. Dai ni kunhtung hku hta anum ni shani jahku ma-au si ntsin hkrai tsing jaw jang, hpa baw byin a ta, wa magri mawa, jumdwi hkrai hte bang jaw, achu shat sep ai ni dwi ai baw hkrai hte jaw jang, nta ling se chu twi chu byin wa. Gara shani gaw shan sha na, gara shani gaw anga sha na, gara shani gaw namlaw namlap sha na, atsawm sha chye woi shadu sha jang, kunhtung hku ting ngwipyaw hkam kaja ai. Shakawk hta ja gumhpraw, mun mi lu jang, 1000 shadu sha na e, 700 shadu sha na e, 2000 shadu sha na e, atsawm sha gumhpraw hpe management si man hkan hkoi ai lam byin jang, kunhtung hku dai yak ahkak ai de n du ai, dai majaw num ni grai ahkyak ai. Kashu kasha ni tsaw tsaw re de du lu na matu, kanu num ni grai ahkyak ai. Ya dai ni kunhtung hku langai mi hta yu dat ai shaloi, kashu kasha ni yawng hkra gaw kanu a ga madat ai hte kawa a ga madat ai hpe shingdaw yu yang, kanu a ga madat ai hpe grau mu lu ai. Ya anhte kanu nhtoi masat laban du wa, kawa nhtoi masat laban du wa, ahkying aten kaw pyi anhte maram na mai mu ai. Kawa nhtoi masat laban nga jang, bansi jaw ai naw n law ai, kumhpa spread ai naw n law hpe mu ai. Kawa shakawn mahkawn nga jang, kadai naw n hkrap ma ai. Hkrap ai ngu gaw, latsa kaw na hkundang ha rang rai na re. Kanu nhtoi masat laban du wa sai hte gaw, nu e, wa e, bansi e, galaw ni she lu su chyawng sai lu, Happy Mother Day, Happy Mother Day nga ngu, kanu nhtoi masat laban nga, kanu ni hpe spread tai ai nampan ngu gaw, sen manga hku na din din de galaw ai. Nkau mi nga jang, mawa gumhpraw maw si dung sumla manu mana tsawp na kanu hpe chyeju dum nna, jaw ai ni law law nga ai. Kanu n lu sai ni nkau mi kanu a tsawra myit hpe hkam sha ni hkrap ai ngu she sumpum bai. Dai yu, nanhte tsawra nu wa ni, kanu ngu ni hpe gade ram kashu kasha ni manu shadan ai. Kawa tsun ai ga tsa lam shadang 70 madat yang, kanu tsun ai ga tsa lam shadang 100 madat ai. Dai majaw, kunhtung hku langai mi hta, kanu ni grai ahkyak ai yaw, daw jau ai amu dai ni nawku jawng shara shagu hta mu, kanu num ni htep rap re. Kanu num ni n du yang, bungli n byin ai. Dai majaw, kanu num ni zen nna, magam bungli yawng hkra hta, shawng lam shingran mu nna, shakut shaja ai kunhtung hku galoi matsan ai. Kashu kasha ni lam makau n du ai. Dai ni mungkan hta e, hkaja dat yu ai shaloi, yu yu mu yaw, yu yu mu yaw, htaw htik di ntsa de du ai a, shingdu labau hta yu shaloi gaw, kanu ni re da, nye nu a makam masham a majaw ngai de du wa re, dai hku hkrai tsun ai hkrai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anum ngu ni grai ahkyak ai. Esta laika daw kaba 5 daw kaji 3 hta, shaloi hkawhkam wa gaw, hkawhkam jan Esta e, nang hpa ra n ta? Hpa hpyi mayu n ta? Nye mungdan chye ai mi du hkra jaw na de ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ya ndai Esta gaw, shi a atsawm shingyan hpe jai lang nna, Israela amyu masha ni hpe hkye la ai, ngu hpe mu lu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kaw mung, ndai hkawhkam jan Esta zawn rai na, Wunpawng myu sha ni hpe hkye la ai shayi sha ni law law nga ra nga ai re. Esta gaw shi a atsawm ai gawm shingyan hpe jai lang nna, Israela amyu masha ni hpe hkye la lu ai wa re. Lusha kam na amyu masha ni hpe shalawt ai wa re. Dai ni anhte a kraw kata hta hkam sha nga ai law law nga ai. Ya nkau Wunpawng myu sha ni mahkawn tsawm sai i, nga tsawm sai ai ni hpa baw ta? Tinang a hkumhkrang hpe kun dinghku a matu akyu rawng hkra n jai lang ai, myu sha ni matu akyu rawng hkra n jai lang ai, kun dinghku hpe myit sharu ai, madu wa hpe myit sharu ai, tinang sumtsaw wa hpe myit sharu ai, kanu kawa hpe myit sharu ai, ndai hku anhte n mai byin ai. Tinang a atsawm ai hkumhkrang hpe kanu kawa ni yu na myit pyaw ai, masha ni man hta, o, sumnung sumdi e, ru ru si si re, shi sha she rai nga law, i. Dai ni mungkan hta dan dawng ai Kachin shayi ni mungkan hta tsawm dik ai. Mungkan kaw na kadai gumsan magam mu mu, kaning re, anu pyi-nya shin nye mu mu, ndai mung Wunpawng myu sha ni mungkan hta shadan shadawng ai, Esta hte bung ai lam rai nga. Dai majaw dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta mung Esta hte bung ai mahkawn jan ni law law anhte kaw nga nga ra ai re. Tinang a hkumhkrang hpe akyu rawng ai kaw jai lang na, tinang a atsawm shingni hpe, myu hte mungdan hpe, galu kaba mungdan kaw gap ai lam hta, galu kaba wa ai lam hta, mungkan kaw mu mada wa hku na dai ni anhte ni gaw sharawt ra ai re. Dai majaw dai ni, Esta zawn re kashu kasha lu na matu mung, sharin shaga ai kanu kawa ni grai ahkyak ai. Mordekai gaw mungga hte maren atsawm sha sharin shaga ai majaw, Esta gaw gara shara du mu timung, Karai Kasang man hta myi man pa hta n-ga na, shi a amyu masha ni hpe, shi a atsawm shingni hpe jai lang na, hkye la ai wa re, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni lawt lu na matu kanu ni, kashu kasha ni hpe atsawm akawm sharin shaga ra ai. Tinang kasha ni hpe kaji ai kaw na makam masham lam atsawm n tsun dai, myu tsaw mung tsaw myit lam n tsun dat ai shaloi, tinang kasha gaw myu tsaw mung tsaw lam yawm mat wa, makam masham lam yawm mat wa jang, masha amyu ni hpe htang kaba wa, American masha tai mayu wa, Miwa tai mayu wa, Korea tai mayu wa, ndai gaw makam masham lam hte myu sha lam, myu tsaw mung tsaw lam kanu kawa ni n tawk bang ai majaw re. Dai majaw, madung gaw kanu ni grai tawk bang ya ra, kanu ni tsun ai ga hpe kasha ni grai madat ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa lam shagu hta timung, kanu ni grai ahkyak ai. Kanu ni ngu gaw, kashu kasha ni a sak hkrun lam hte galoi mung asak matut ai re. Ya, Npawt Nhpang laika daw kaba 27 kaw hti yu ai shaloi, Rebeka lam hpe mu lu ai. Rebeka gaw Isak kaw na shaman chyeju hpe masu ginlin ya lu ai, atsam nga ai wa re. Garai, kanu shaman ai chyeju lu hkra atsam htum hkra shakut ya majaw, Karai Kasang gaw Yaku hpe shaman ai chyeju jaw ya, shaman ai chyeju billion na, trillion na lauban byin na, shi a dai daw buga de nhtang wa lu ai wa re. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lata la ai, Israela amyu nan shi kaw na hpang wa re, shi kaw na amyu lakung 12 brang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya, dai ni Israela amyu masha ni mungkan hta dan hkung wa ai. Dai majaw dai ni shaman ai chyeju ngu grai ahkyak ai. Israela amyu tai wa na matu, Yaku ngu ai Israela amyu tai wa na matu gaw kanu galaw ai marang ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Rebeka zawn re kanu anhte gaw atsam nga ra ai. Tinang kashu kasha ni galu kaba wa na sha nga yang, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu hkra dai ni anhte akyu hpyi ya ra ai. Mungga lam shaw nna, tinang kashu kasha ni hpe atsawm sha dai ni anhte gawn lajang ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya dai ni kanu kawa ni hpyang hpyang kashu kasha ni kaw yu ai hte chye, kanu n tai jang, tinang kasha ni lam makau de du mat wa ai. Aw, jai sha n mai, gumhpraw lap mi, pye mi, mu mi matu mung n tai wa, tai wa, dai majaw dai ni anhte kanu ni hta grai ahkyak ai. Kanu num ni shakut yang, n-gawng dang na hpa n nga, kun dinghku lu su nga mu nga mai lam i, mungdan gaw gap lam i, kashu kasha ni galu kaba lam i yawng hkra, kanu num ni gaw grai ahkyak ai, ngu hpe mu lu ai re. Ya Yawshu laika daw kaba 2 daw kaji 1 kaw na 6 kaw hti wa yu ai shaloi, dai ni shawa num Rahab a lam hpe mu lu ai. Shawa num Rahab gaw kyu yu lahkawng hpe asak hte galai nna masu makoi shalai dat ai majaw, Yerihko hpe dang kau lu ai shaman e chyeju hkam la ai. Myu sha lawt lam hta masu ai majaw, Karai Kasang shi hpe mara n jaw ai sha n ga na, Karai Kasang gaw Rahab a dinghku masha yawng hpe shalawt dat ai. Yesu a kawoi pyi tai lu ai wa re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni rawt malan hta ngu ai gaw, dai ni kanu num ni grai ahkyak ai. Kanu ni, num ni shakut jang yawng hkra dang ai. Ya dai ni, num ni rawt gunglau jang Adam n hkam lu wa, Adam namsi sha gaw le hprang, dai ni a num ni gunglau jang hpa pyi mai byin ai, kaja lam hte galaw jang kaja lam yawng awng dang ai. Ala ni gaw hkwi yang sin ya na yang na na, shata mi na yang na na, anum ni hkwi jang dap hkun byin n grup ai ta. Dai majaw anum ni e mani sumsai de hte yawng hkra, lau hkra, lau hkra, yawng hkra byin ai. Dai majaw kamai kaja lam hta anum ni yawng shakut jang yawng hkra awng dang ai. Dai majaw anhte Wunpawng myu sha ni shanglawt lu na matu anum ni kashu kasha ni hpe myu tsaw muk, myu tsaw myit, mung tsaw myit, anhte atsawm sha sharin ra ai. Re yang anhte kashu kasha ni myu tsaw myit, mung tsaw myit rawng wa na re. Ya dai ni anhte shanglawt hpe gawde hpang wa ai, du kaba GOC Lahtaw Zau Seng a shingdu labau hpe yu ai shaloi gaw, shi a kawa gaw hpung up sara kaba re, Reverend Palawng Du re. Shi gaw rawt malan galaw wa na matu naw myit n hkrum ai hku rai nga ai, rai timung, shi a kanu rai nga ai ningrum ntau jan, sara Palawng Du a madu jan lai e, sara num kaba Lahkum Lahpai Nang Htang she n-gun jaw na hpang wa re lam hpe chye lu ai. Dai hpe yu ai shaloi gaw, kanu ni grai ahkyak ai, kawa gaw hpung up sara masha sat ai amu naw n-gun n jaw mayu ai. Rai timung, myu sha lawt lam de nga jang, kanu n-gun jaw ai shaloi, dai ni shanglawt gawde hpang wa dai ni, shaning 60 ning jan sai re. Npawt gaw, kanu Lahkum Lahpai Nang Htang a n-gun jaw ga a majaw rai nga ai. Dai majaw, anum ni grai ahkyak ai, anum ni grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, nanhpan tsinyam kaw na lawt lu na matu pat jasan woi hpang wa mu, num ni kaw na woi hpang wa re, i, mungbaw buga na Esta ngu wa, woi hpang wa re. Dai ni anhte Israela amyu masha ni lawt lu na lam yawng hkra hta shakut shaja wa mu, num ni re. Ya, Mawshe a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na hkan na mu woi wa, hpa majaw shi ndai ram atsam nga ta, kanu re. Farao wa hpa baw tsun a ta, la kasha ni yawng hkra hpe sat, sat shangun ai, Mawshe a kanu mung grai myit ru na re. Rai timung, du manat sat ai, shi a kasha Mawshe a asak hkrung lu hkra shakut dat ai, ndai gaw kanu ni a atsam marai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Mawshe gaw myu hpe shalawt ai wa tai wa, law la Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa wa tai wa. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta kanu num ni grai ahkyak ai. Ya, Timohti a lam hpe bai yu ai shaloi, Timohti ngu ai wa mu, hpa majaw kasa Pawlu kam ram ai wa tai wa ta? Asak naw kaji nga ninglen hpa majaw hpung up sara tai wa ta? Ngu ai shaloi, shi a kanu hte kawoi a sharin shaga ai a majaw rai nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a asak hkrun lam hta galu kaba wa lu na matu kanu ni grai ahkyak ai. Ya mungkan hta e nawku hpung kaba hpe gawde wa ai nawku hpung kaw na sara kaba langai mi nga ai. Methodist nawku hpung hpe gawde ai John Wesley re. John Wesley gaw hpa majaw ndai ram sasana galaw lu a ta? Hpa majaw Karai Kasang magam gun tai wa ta? Ngu ai shingdu labau hpe yu ai shaloi, kanu a makam masham a majaw re da, shi kanu a majaw re da. Dai ni, kawa majaw ngu ai naw n nga ai, kanu a majaw she re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng mungdan shanglawt lu wa na matu, kanu num ni grai shakut ga, tinang kashu kasha ni hpe Karai Kasang a lam shachyen ya ga, makam masham lam hta latsa hpring hkra, anhte doctrine atsawm sha dawk dat ya ga, tinang a kashu kasha ni hpe myu tsaw, mung tsaw myit hpring hkra jaw dat ga, Israela amyu masha ni hpe zawn, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin shaga nna, makam masham lam, myu tsaw, mung tsaw lam hpe atsawm sha jaw dat ai rai yang, dai ni Wunpawng myu sha ni shanglawt lu lawan na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nusha e, nang gaw hpyen la hkum la nga na, mayun manai gaw maigan de shut kau dat. Nusha e, nang gaw hpyen du hkum galaw nga na, tsi sara wun de bang kau dat. Nusha e, nang gaw hpyen du hkum galaw, nang gaw jawng sara galaw bai. Shaloi gaw hpyen dap hta masha n nga wa, myu tsaw mung tsaw myit n nga wa, hpyen la galaw mayu lam n nga wa. Shaloi gaw anhte amyu ni lawt lu na lam grai n nga wa. Dai majaw dai ni kanu num ni mung kasha law law shangai ga, palawng ni zawn nna ngu, yahkai ni zawn nna, lawt wan lawt lu na matu wa dai ni anhte ni grai shakut ga, myen ni zawn nna, kashu kasha law law shangai ga, law law shangai ga, amyu law ai, rai yang masha ni kadai n yu kaji ai, dai ni hpaji chye ai kashu kasha ni law law shangai shaprat ga, agyi shakut ya ga, kanu num ni shakut jang hpa mung awng dang ai. Dai majaw mungdan rawt lu wa na matu mung kanu num ni grai ahkyak ai. Kashu kasha shangai shaprat ai lam hta kanu ni gaw lit nga sa, mungdan shangai ai lam hta mung kanu ni gaw lit nga re, ngu nna, daram mi wa mi n-gun jaw re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman e chyeju jaw ya u ga, amyu sha lam hta myit hkrum myit ra let, galu kaba wa ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.